ບັດນີ້ກຳລັງພັນສາທີ່ ເພື່ອທີ່ຈະພາສາທຸຊົນເຂົ້າສູ່ຂະບວນການ ຈຸດທຽນໄຊ ກ່ອນຈະລົງມາເຢັນ ໂອ້ ຕຸຊິມັນ ຕົນ ໂອ້ ເຈັບ ເຈັບ ພິກ ກະພິກ ໄດ້ ມັນສຽງ ນັ້ນ ໄດ້ ມຸມກໍໄດ້ ຢູ່ຕົງນັ້ນ ຢູ່ໄດ້ທຸກຈຸດເລີຍນະ. ຫຼັກການຊ່ວຍກັນ ບໍ່ແມ່ນ ກາບຂອງ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ວັນນັ້ນເກຕິຍັງ ເກສັງຍັງ. ເປັນ ຜອ ແລ້ວນະ ວັນນີ້ອະພິປະສັນໂນ ຮູບສີໜ້າ ປະສັນໂນໃດ ນີ້ພີ່ ອັນນີ້ປະສັນໂນອະພິ ອັນນີ້ອະພິ ອັນນີ້ອະພິນີ້ໃຫຍ່ກວ່າປະສັນໂນທຳມະດາ. ເອີຍ ເນາະ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbadā sotthī bhavantu no. bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varahamatthaluṅgaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ ṭhāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนา จงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ สาธุชนทั้งหลาย ที่ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดสิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ขนาดนี้ผู้ใหญ่หน่อย ครับ ถ้ามองนี่ก็ได้ครับ สวยนะครับ ครับ สวยครับ เออ มันผูกครับ อันของท่านอ้วนถือเป็นทานผูกครับ ท่านอ้วนมา ตัวแทนจะมาถวายมันผูกครับ กราบนิมนต์ทุกรูป เราท่านทุกๆ คนจะได้ร่วมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระพร้อมกัน ณ บัดนี้ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาร่วมกัน ณ บัดนี้ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kammunā vattati loko iti. ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอแสดงความเคารพในบารมีธรรม พระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี อธิบดีสงฆ์วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ รองเจ้าคณะภาค 7 นมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป ภิกษุสามเณร เจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาในวันพระ วันธรรมสวนะในวันนี้ ณ โอกาสวันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนากฎแห่งกรรม ตอนว่าด้วยผลกรรม ที่เป็นตัวกำหนดชีวิตของมนุษย์และมวลสัตว์ ให้หมุนเป็นไปตามต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อของท่านสาธุชนทั้งหลาย จนกว่าจะยุติด้วยเวลา คำว่ากรรม แปลว่าการกระทำ ำนี้เป็นคำกลางๆ ถ้าหากว่าเป็นการกระทำดี ท่านเรียกว่ากุศลกรรม ถ้าหากว่าเป็นการทำชั่ว ท่านเรียกว่าอกุศลกรรม กฎแห่งกรรมกล่าวไว้ย่อๆ ว่า ผู้ที่ทำดีย่อมได้รับผลดี ผู้ที่ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ไม่เร็วก็ช้า เทศนากัณฑ์นี้จะกล่าวถึงอำนาจของกฎแห่งกรรม ที่บันดาลให้ผู้ทำให้มีความเป็นไปต่างๆ กัน มีผู้ตั้งข้อสงสัยว่า เหตุใดมนุษย์และมวลสัตว์ทั้งหลาย จึงมีความแตกต่างกันในด้านต่างๆ เช่น รูปร่าง อุปนิสัยใจคอ ความรู้ ความสามารถ เป็นต้น ที่มนุษย์แตกต่างกันก็เพราะว่าแต่ละคนมีความปรารถนา มีการสั่งสมไม่เหมือนกัน ตามชนิดของกรรมที่บุคคลนั้นๆ ได้กระทำลงไป ดังที่พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ตนเป็นผู้รับมรดกแห่งกรรม มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้อง มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ที่ว่ามีกรรมเป็นของตนนั้น คือเป็นเจ้าของแห่งกรรม สิ่งของอย่างอื่นเช่น เงินทองสมบัติภายนอก เราเพียงอาศัยใช้ชั่วคราว เมื่อตายหาได้ติดตัวไปไม่ มีแต่กรรมดีและกรรมชั่วเท่านั้น ที่จะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไร สมบัติของเราจริงๆ ก็คือกรรมดีและกรรมชั่วที่เราทำ ข้อที่ว่ามีกรรมเป็นแดนเกิด หรือเกิดเพราะกรรม ขออธิบายว่า คนเราเกิดมาเพราะกรรม มีกิเลส มีกรรมและมีวิบากกรรมเป็นผลของกรรม ผลของกรรมนั้นย่อมส่งวิญญาณให้ไปเกิดในที่ต่างๆ ตามความเหมาะสมแห่งกรรม คนที่ไม่มีกรรมแล้ว เช่นพระอรหันต์ ย่อมไม่เกิดอีก บิดามารดาเป็นเพียงที่อาศัยเกิดของบุคคลที่ยังมีกรรมอยู่ บิดามารดาที่ดี ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญคุณต่อบุตรธิดาอย่างหาประมาณมิได้ เพราะได้ทุ่มเทความรักความปราณีความเสียสละให้ลูกอย่างหาใครเสมอเหมือนมิได้ แต่บิดามารดาก็ไม่สามารถจะช่วยให้ลูกได้ดีทุกคน ถ้าวิญญาณของลูกสั่งสมเอาอุปนิสัยชั่วติดตัวมาอย่างเหนียวแน่น ในตรงทางตรงกันข้าม พ่อแม่ที่เลวก็ไม่สามารถทำให้ลูกเลวได้ทุกคน ลูกคนใดมีอุปนิสัยดีเลิศติดตัวมา เขาย่อมไม่เอาอย่างการกระทำของบิดามารดาที่เลว เพราะขัดกับอุปนิสัยของเขา ในไม่ช้าเขาก็ต้องปลีกตัวไปในที่อันเหมาะสมของเขา นี่แหละคือกรรมเป็นแดนเกิด ข้อที่ว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ขออธิบายว่า พี่น้องโดยสายโลหิตของเราอาจช่วยเราได้บ้าง ช่วยไม่ได้บ้าง เมื่อเติบโตขึ้น ต่างก็แยกย้ายกันไป บางรายห่างกันคนละประเทศ คนละทวีปก็มี มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นก็ช่วยกันไม่ทัน ถ้าช่วยทันก็ช่วยได้เฉพาะในวิสัยของเขาเท่านั้น พ้นวิสัยแล้วเขาช่วยไม่ได้ แต่พวกพ้องเผ่าพันธุ์ก็ยังอยู่กับเราตลอดเวลา บางคนพวกพ้องญาติพี่น้องไม่ดี แต่ตัวเขาเป็นคนดี บางคนญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์ดี ตระกูลดี แต่ตัวเขา กลับตกต่ำ เท่าพี่น้องไม่ได้ก็มี ทั้งนี้เพราะพี่น้องเผ่าพันธุ์ของเขาจริงๆ คือกรรมของเขานั่นเอง เขาต้องอยู่กับกรรมของเขา ข้อที่ว่ามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หมายความว่าที่พึ่งอื่นให้บุคคลพักพิงได้เพียงชั่วคราว พ่อแม่ให้เราพึ่งพิงได้เฉพาะเมื่อเราอยู่ในปฐมวัย พอเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องพยายามพึ่งตนเอง จะพึ่งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้เป็นบางครั้งบางคราว ถ้าบ่อยนักก็ไม่พ้นการถูกดูหมิ่นติเตียน แต่กรรมของเขานั่นแหละเป็นที่พึ่งของเขาได้ตลอดชีวิต ตามนัยดังกล่าวมา แสดงให้เห็นว่า บุคคลสั่งสมกรรมอย่างใด ย่อมได้รับผลกรรมอย่างนั้น กล่าวสั้นๆ คือ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ในมหากรรมวิภังคสูตร มัชฌิมนิกาย พระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องกรรมและคติภพของผู้ทำกรรม ให้แก่พระอานนท์ได้ฟังว่า อานนท์ มีบุคคลสามจำพวกคือ หนึ่ง ผู้ทำชั่วทางกาย วาจา ใจ ตายแล้วไปนรกก็มี ทั้งนี้เพราะบุคคลพวกนี้ได้ทำกรรมชั่วต่อเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ สอง ผู้ทำกรรมชั่วทางกาย วาจา ใจ ตายแล้วไปสวรรค์ก็มี เพราะบุคคลพวกนี้ทำกุศลกรรมไว้มากในชาติก่อนๆ กุศลกรรมนั้นยังมีแรงให้ผลอยู่ ส่วนกรรมชั่วที่เขาทำใหม่ยังไม่ให้ผล สาม ผู้ทำสุจริตทั้งกาย วาจา ใจ เมื่อสิ้นชีพแล้วไปนรกก็มี เพราะบุคคลพวกนี้ทำกรรมชั่วไว้มากในชาติก่อนๆ อันหนึ่ง นอกจากเหตุผลดังกล่าวแล้ว ขณะจิตเมื่อจวนตาย ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญอีกประการหนึ่ง คือในขณะที่จวนจะตาย ถ้าจิตของผู้ใดยึดมั่นอยู่ในกุศลกรรม ผู้นั้นย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ก่อน ตามพุทธพจน์นี้ แสดงให้เห็นว่ามนุษย์และมวลสัตว์ ย่อมมีความเป็นไปต่างๆ ตามกฎแห่งกรรม เพื่อความชัดเจนต่อปัญหากรรมนี้ จะขอนำนิทานธรรมบทเรื่อง พระภูติคัตตติสสะเถระ มาเล่าประกอบเป็นตัวอย่าง ดังต่อไปนี้ ในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ กุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่ง ฟังธรรมกถาในสำนักของพระศาสดาแล้ว รู้สึกเลื่อมใส จึงเข้าบวชถวายชีวิตในพระศาสนา เมื่อเธอบวชแล้ว ได้ชื่อว่าพระติสสะเถระ ต่อมาเธอได้ป่วยเป็นโรคผิวหนังชนิดร้ายแรง มันโตขึ้น โตขึ้นโดยลำดับ ใครๆ ก็ต่างกันพากันทอดทิ้งท่าน ด้วยรักษาไม่ไหว ผ้านุ่งและผ้าห่มเต็มไปด้วยหนองและเลือด ไม่ผิดอะไรกับร่างแห ท่านไม่มีที่พึ่ง ต้องนอนแผ่วอยู่คนเดียว ฝ่ายพระบรมศาสดาทรงทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยพระอรหันต์ในตัวของเธอ จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี เหมือนเที่ยวจาริกในวิหาร เสด็จไปสู่โรงไฟ ทรงล้างหม้อ ใส่น้ำ ยกขึ้นตั้งบนเตาด้วยพระองค์เอง พอน้ำเดือดก็เสด็จไปที่ปลายเตียงของติสสะภิกษุ ขณะนั้นพวกภิกษุที่เดินมาพบ จึงกราบทูลว่า ขอ หลีกไป พวกข้าพระองค์จักยกเอง แล้วช่วยกันยกเตียงนำไปสู่โรงไฟ พระบรมศาสดาให้นำรางน้ำมา ทรงเทน้ำร้อนใส่ในรางน้ำ สั่งให้พระภิกษุเปื้องผ้าห่มของเธอ ขยำด้วยน้ำร้อนแล้วผึ่งแดด ขณะนั้นพระศาสดาประทับยืนอยู่ใกล้เธอ ทรงรดสรีระนั้นให้ชุ่มด้วยน้ำอุ่น ทรงถูสรีระของเธอให้เธออาบด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เมื่ออาบเสร็จ ผ้าห่มก็แห้งพอดี พระองค์ทรงช่วยให้เธอนุ่งผ้าห่มนั้น ทรงให้ขยำผ้านุ่งให้ผึ่งแดด พอตัวเธอแห้ง ผ้านุ่งก็แห้งพอดี เธอนุ่งผ้าผืนหนึ่ง ห่มผ้าผืนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว มีตัวเบา จิตมีสมาธิ จึงนอนนิ่งอยู่ เพื่อรับธรรมโอสถจากพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาประทับยืนอยู่ ณ เหนือศีรษะของเธอ ตรัสเทศนาโปรดว่า ภิกษุ กายของเธอนี้หมดวิญญาณ หมดคุณค่า จักนอนเหนือแผ่นดินเหมือนท่อนไม้ในไม่ช้า แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ไม่ช้าไม่นาน ร่างกายนี้จักเป็นร่างไร้วิญญาณ จักนอนทับแผ่นดิน ถูกทอดทิ้งแล้ว ประดุจท่อนไม้ ไม่มีประโยชน์ฉะนั้น พระติสสะเถระส่งใจไปตามกระแสธรรม ในเวลาจบพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุพระอรหันต์ แล้วก็ปรินิพพาน พระศาสดาทรงโปรดให้ทำสรีระกิจร่างของเธอ และเก็บเป็นอัฐิ ก่อเป็นพระธาตุไว้ ฝ่ายพวกพระภิกษุ พอได้โอกาสก็พากันกราบทูลถามถึงคติภพของพระติสสะเถระ พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกความที่พระติสสะเถระปรินิพพานแก่พระภิกษุเหล่านั้น เพื่อคลายความสงสัยของพระภิกษุเหล่านั้นว่า ในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ติสสะผู้นี้เป็นพรานนก ฆ่านกเป็นอันมาก มาบำรุงอิสรชน ที่เหลือก็เลี้ยงขายชีพ ขายเลี้ยงชีพ เขาจับนกมาได้มาก เหลือจากบำรุงอิสรชนแล้ว ก็จะฆ่าเก็บไว้ก็กลัวจะเน่า จึงหักปีกหักขา เก็บกองไว้ วันรุ่งขึ้นก็ขาย วันหนึ่ง เขาได้นกมาเป็นจำนวนมากๆ ที่เหลือขายก็สั่งให้ปิ้งเพื่อตน พอดีขณะที่อาหารของเขาสุกนั่นเอง พระอรหันต์ขีณาสพองค์หนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตมาถึงประตูบ้านเขา เขาเห็นพระแล้ว จึงเลื่อมใส จึงถวายบิณฑบาตด้วยอาหารอันอร่อยที่เป็นส่วนของตนนั้น แล้วตั้งปณิธานไว้ว่า ข้าพเจ้าพึงบรรลุธรรมที่ท่านได้บรรลุแล้วนั้นเถิด พระเถระได้ทำอนุโมทนาว่า จงสำเร็จอย่างนี้เถิด แล้วก็หลีกไป เป็นอันว่าพระติสสะได้รับกรรมที่ตนกระทำไว้ทุกประการ เนื้อตัวของเธอที่เน่าเปื่อย กระดูกแตก เพราะเธอหักปีกนก หักขานก เป็นจำนวนมาก เธอบรรลุพระอรหันต์ เพราะได้ถวายบิณฑบาตแก่พระขีณาสพดังนี้ จากธรรมบทนิทานนี้ ย่อมชี้ให้เห็นว่า กรรมที่มนุษย์และมวลสัตว์กระทำนั้น มิได้สูญหายไปไหน หากแต่จะติดตามผู้ทำอยู่ประดุจเงาตามตัว สบโอกาสเมื่อใด ย่อมให้ผลเมื่อนั้น กรรมชั่ว มีผลทำให้เกิดความเดือดร้อน กรรมดีมีผลทำให้ความสุขสมหวัง สมดังพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า Kammunā vattati loko แปลว่า สัตว์โลกย่อมหมุนไปตามกรรม การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร และการตามสนองของผลของกรรม จะยุติลงก็ต่อเมื่อเราได้หยุด เพราะเหตุสองประการนี้เสีย ก็เหตุที่จะให้หยุด เพราะเหตุนั้น ต้องต่อเมื่อเราได้พยายามทำความดีล้างความชั่ว ซึ่งเป็นสิ่งโสโครกจนไม่มีแปดเปื้อน หยุดกระทำการชำระล้างได้แล้ว เมื่อนั้นเป็นอันว่าเราได้เข้าเขตหยุดเพราะเหตุของความดีความชั่ว ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป แต่ถ้าเรายังเพราะเหตุ คือยังต้องทำดีล้างชั่วอยู่ตราบใด เราก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิด หมุนไปตามอำนาจแห่งกรรมอยู่ตราบนั้น แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา เทศนาปริโยสาเน ในการที่สุดแห่งการเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงปกปักรักษาสาธุชนทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคาพาธ ภยันตรายทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาล ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระโพธิญาณ เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. ก็คือเนี่ย เนี่ย ที่เขา มันหันไงไม่ได้ 和尚，和尚，和尚，和尚。Okay, everybody sit down. Sit down. Sorry. Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ suvaṇṇacetiyaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ suvaṇṇacetiyaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Suvaṇṇacetiyaṃ kesavāraṃ matthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho ไปด้วยได้เลยไหม ฮะ ต่อแถวได้เลยไหม ตรงนี้ไม่มีเลย Sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko o Opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri yugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. พระสงฆ์ได้นำพระทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระสุวรรณเจดีย์สามรอบเป็นที่สำเร็จเสร็จสิ้นลง ลำดับต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้สวดมนต์ทำวัตรหน้าพระธาตุประมาณ 10 นาทีนะครับผม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sucittaṃ vijeyya sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. Buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. กราบ Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena Sandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. กราบ Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samiddhi patto, anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevamantanamasssaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ assānubhāvena hatantarāyo. กราบ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddhārūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบ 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 พระสงฆ์ทั้งนั้นได้นำศรัทธาสาธุชน ประทักษิณเวียนเทียนสามรอบเป็นที่สำเร็จเสร็จสิ้นลง เนื่องในวันพระวันธรรมสวนะ ด้วยเดชะบุญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และบารมีองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุดอยสุเทพ จงอภิบาลปกปักรักษา นักท่องเที่ยวทุกๆ ท่าน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ได้ขึ้นมากราบนมัสการยังพระบรมธาตุดอยสุเทพ จงได้พบแต่ความสุขความเจริญของตัวท่านเองและครอบครัว บุญกุศลจงรักษา เทวดาจงคุ้มครอง ให้หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย เดินทางกลับภูมิลำเนาเคหสถานบ้านช่อง ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัย คิดหมายประสงค์สิ่งใด ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ เอาไปลูก pupphe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Abhisambodhiṃ sambodhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammākeva pavattento loke ativattiyā yathābhāgā upo paṭicca majjhimā catussāvariyā saddhisu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhicittaṃ nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītaṃ taṃ bhaṇāma se. Samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca Idamassa bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ayaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavā tathāgate bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva Tasseva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na makhāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mayhaṃ namayāvasesanā nidānagāthāyo bhaṇāmase. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi sarīradhātuyo tiṭṭhadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahassadhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. อยู่ข้างหน้าพระธาตุ คุณโยม ข้างหน้าพระธาตุ นั่งลงก็นั่ง นั่งลง นั่งลง